God is good mga kapadyak. Kain magpapawis uli. Dahil puro kain eh. Puro kainan ng ano, New Year, Pasko. Yan o. Grabe guys. Oh, grabe daw guys. Kapag-busy lang guys. Oh. Oh, dala pa ako guys oh. Pangmalaglag to. Wala nang ano guys. Merenda. Merienda agad? Oh, almusal daw, almusal. Almusal pa to, almusal. Grabe, one hand. Yun oh.